Selamat ngalih hari sereta meri ti bebasa ngagai kita semua begulai enggau aku Esna Nala. Tu berita keterubah. Gerempung Pengintu Pengelantang Mahabah Kuching, PKMK, landik bekenaka geran RM50,000 ke diberi ngagai sida dikena nyungkakka baru sektor dagang temuai. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia, Dato Sri Nancy Shukri madah, iya berasai temegah ati meda program ke diatur gerempung nya nerima timbal ke manah ari raban nembiak kelimpah raban ke ukai megai pengarap Islam. Sambutan luar biasa program-program seperti bengkel dan pertandingan tulisan khat, pertandingan Islamic Acoustic Busters, eh, Buskers, pertandingan azan, bengkel pengurusan jenazah serta kursus umrah memberi motivasi kepada kami di MOTAC dan juga uh, sudah tentunya kerana ini membuktikan bahawa strategi yang telah kami rangka daripada mula dilanda krisis COVID-19 semasa MCO sehinggalah ke arah recovery disambut dan disokong pelbagai pihak yang mahu melihat industri ini kembali gemilang. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nutup Karnival Mini Kebudayaan dan Kesenian Islam tahun 2022 di Dewan Bahasa dan Pustaka Cawangan Sarawak Kuching kena hari Minggu tu tadi. Iya maya nya mega madah MOTAC nengah Islamic Tourism Centre ITC udah dilempaika pengawa ngadu ke ekosistem dagang temuai Islam ba menua tu. Ini bertujuan untuk meningkatkan pengetahuan pemandu pelancong mengenai pasaran pelancong Muslim dan bagaimana untuk memenuhi keperluan mereka. Selain itu juga ITC juga mengadakan seminar keusahawanan dan kepimpinan pelancongan Islam iaitu Islamic Tourism Entrepreneurship and Leadership Seminar yang bertujuan untuk menarik minat lebih ramai pengusaha perniagaan dan usahawan pelancongan untuk menerokai pasaran pelancongan mesra Muslim. Kaban Parlimen Batang Sadong nya mega madah ke sektor dagang temuai Islam deka pulai ke penguntung besai ngagai menua tu. Beri peluang atas populasi penduduk Islam sedunia yang berjumlah 2 bilion, di mana daripada jumlah itu seramai 255 juta jumlah penduduk Islam di negara ASEAN. Berita nangkan ke tu. Konsep Malaysia Sebilik ke ditengkebang Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mai reti ke besai ngagai rakyat di negeri itu. Menteri Pengerai Dua ke mega Kaban Parlimen Kanowit, Datuk Aaron Ago Dagang madah, nengah konsepnya tiap ruang bilik ba menua tu dibantu enggau enda bechiping lalu nadai betinggal. Iya madah ke perkara nya maya pengerami nyambut Hari Kuih Bulan di Tua Pekong Kanowit kena hari 6 tu tadi, ti bela digulu Kaban Kunsil Nengeri Adun Ngemah Anyi Jana. Nambah ke jaku iya, Datuk Aaron mega madah, pengerami nyambut Hari Kebangsaan kena 31 Ogos tu tadi, enggau Hari Malaysia ke deka disambut kena ke 16 September ke deka datai, randak ke rakyat lebih agi raban nembiak bela ngenang bala bujang berani, enggau bala tuai dulu suba ngulih ke pengelantang menua. Dulu hari nya maya bejaku ba pengerami pemesai begulai enggau rakyat di Rumah Chui, Ulu Sungai Mapai, Anyi madah ke diri deka berandau enggau Upis Residen Sibu, nyidi pun penanggul ke buah projek Jalai Sakit Simpang Rumah Chui nyadi. Kelimpah hari nya, iya mega madah ke deka minta penerang ari agensi bekaul enggau projek ai beresi ke udah dikemendarka digaga seberau tu. Awak nya bela dikena iya sekali agi madah ke pengeransing diri ngemeratka pekara pemansang infrastruktur, ekonomi, pelajar enggau raban nembiak di Dun Ngemah. Tu ku iya deka dipenyadi nengah 35 projek transformasyen menua pesisir taun tu ti bekenaka belanja 5 juta ringgit. Iya mega madah bisi 86 penerima ari Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, Biro Raban Indu enggau Gerempung Apai Indai enggau Pengajar, PIBG, udah nerima geran projek mit menua pesisir MRP renggat 1 sepenyampau 1.1 juta ringgit. Berita di Dalat. Turut ekonomi raban anak Sarawak tegas, cakah majak ke pengawa nyungkak ke tikas bala nembiak, nengah pengawa nyikap sida enggau pengelandik digital ari ngatur program komuniti nembiak digital di Dalat. Program ke sekali tu diatur begulai Palan Servis Dun N56 Dalat enggau Upis Pelilih Dalat ba Kompleks Kebajikan Dalat empai lama tu tadi lalu dipenyadi Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Datuk Seri Fatimah Abdullah. Batang tuju program deka meri penemu ngagai raban nembiak di Dalat bekaul teknologi drone enggau digital dikena sida nyikap diri napi ubah ba revolusi industri 4.0. Maya nya Datuk Seri Fatimah ke mega Kaban Kunsil Nengeri, ADUN Dalat, bisi nyuaka chek Projek Mit Menua Pesisir, MRP, 19,320 ribu ringgit enggau belanja khas Menteri Besai ke diungkup ngagai menua pegai ADUN Dalat enggau penyampau 169 ribu ringgit dikena nyaup ngatur program 29 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Pendiau JKKK. Kelimpah ari nya Datuk Seri Fatimah bisi nyuaka insentif Dalat Champ ngagai Nurul Ain Nasuha Iskandar ke mujur bulih 5 iti midul emas enggau siti midul engkeraju ba Lumba Kaunsil Sekula Malaysia MSSM 2022 ba pekit archery ke diatur di Perlis. Iya nangkan nya bela bisi nyuaka pemeri ngagai Grup Teater Kris GTK SMK Oya ke udah mujur ngempu gelar champion ba pekit filem Pandak Renggat Negeri Sarawak. Ngalih ke lemai iya nyadi temuai dipebasa ba pengerami Mid Autumn Festival ke diatur ba Tua Pek Kong Dalat. Bela diatur maya nya Mooncake Lantern Walk lalu ditangkan bejadika solar lighting Taman Kelideng enggau penyerami nyuaka pemeri mooncake. Kena hari 6 tu tadi Datuk Seri Fatimah mega ngemataka pengawa nyuaka projek ngemanah ke Dalat Waterfront Renggat 1 ari Opis Kereja Raya JKR Mukah ngagai kontraktor Jaja Enterprise. Projek nya deka digaga berengkah 14 September 2022 lalu disadang tembu kena ke 13 September 2023. Berita diteruskan enggau pengawa Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Insinyur Aidil Larry Wu, udah nemuai ngagai Sekula Primari SK Kampung Petanak Mukah empai lama tu tadi. Sekula nya sebagi ari sekula ke dirintai digaga ke projek ngaga baru Sekula Repuk di Sarawak. Naka ke diatu tikas ngaga projek udah dulu ari langgur projek iya nya 52.12% lalu disadang tembu pun tahun 2023. Insinyur Aidil nangkan nya ngabas projek ngadu ke Stadium Balingian enggau Opis Pelilih Mit Balingian. Ba projek Stadium Balingian, projek nya berkena ke belanja 8,990,122,000 ringgit ti dipelabak ke tembu 30 Mac 2023, alai naka 25 Ogos tu tadi projek udah digaga naka 44.08%. Lalu ba projek Opis Pelilih Mit Balingian, di tender baru enggau rega 4,232,279 ringgit 96 sen ti udah digaga 63.32%. Pengawa iya sehari nya bela disempulang ADUN Balingian Abdul Yakub Arbi enggau ADUN Telian Royston Valentine. Berita di Kuching, mensia mayuh patut ngembuan penemu deka nyaup bala nembiak autism ngereja pengawa besari-sari. Kaban Kunsil Negeri ADUN Tupong Fazruddin Abdul Rahman madah, ketegal nya program bekal nembiak autism patut disukung mensia mayuh. I think we should be supporting this kind of program. We should be supporting anak-anak autism ini dan memahami apa itu autism supaya kita dapat memberi sokongan dan kerjasama dan sumbangan untuk memastikan anak-anak autism ini dapat hidup dalam masyarakat. We need to understand them, barulah kita dapat bersama-sama menyumbang ke arah usaha ini. Iya berjaku munyi nya maya bejadi ke program Jiwa Murni Matang Jaya kena hari 6 tu tadi. Awak nya bela dikena ia meransang mensia mayuh ngambil ke bela nyukung kimpin merik darah kelimpah program sarinya. Ngalih ngagai berita lumba. Tim Olahraga Lumba Malaysia Sukma Sarawak udah nyikap diri bersemekih ba Lumba Sukma 2022 ke deka diatur belabuh 16 ngagai 24 September tu. Tuai Jurulatih Tim Olahraga Sukma Sarawak Lim Tek Leong madah, tim Sarawak diari ke 46 atlet lalu ngembuan juluk ati mek pulai 5 midul emas. Kami punya target kali ini untuk Sukma adalah 5 pingat emas. Ini sebabkan kita sudah 2 tahun punya COVID-19. Jadi kita punya target tidak macam dulu lah. Jadi kita punya target terdiri pada track event dengan field event. Okay. Track event kita ada macam Mandy Go, dia daripada acara 400 meter pagar sama dengan 110 meter hurdles Elvin Yap. Okay, ini daripada track. Okay. Jadi kita daripada acara padang kita ada SEA Games punya Grace Grace Wong. Okay, dia hammer throw, untuk hammer throw sama dengan dia punya lontar peluru. Ia madah ke perkara nya maya dirandau enggau Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di Stadium Sarawak empai lama tu tadi. Iya mega madahka tim nya nadai penanggul mai mayuh agi midul emas ari ke diperambu. Ba Sukma 2022 tu, tim olahraga Sukma Sarawak bela diarika atlet betikas entarabansa baka Grace Wong, Brandon Ting, Jonah Chan, Elvin Yap enggau Mandy Goh. Kelimpah merambu bulih lima midul emas, tim Sarawak mega ngandalka atlet lelaki enggau indu ba pekit belanda 100 meter. Kita punya target untuk 100 meter laki, kita memang target untuk masuk ke final lah. Huh? Sama juga kita punya perempuan juga. Siapa itu? Perempuan kita ada seorang Emma Hugh dengan Eriska Peter. Eriska Peter. Ya, okey. Dengan laki kita ada Elvin Justin. Okey, sama dengan Dion Lester. Okey, dua orang. Nerang enggau nyemetak, Lim madah, ba Sukma 2022, atlet Sarawak deka lebih agi besemekih enggau atlet betikas entarabansa ke bukai ke kala ngari ke Malaysia udah pemutus nentuka tikas umur atlet ditambah. Kali ini punya Sukan Malaysia dia tidak macam dulu. Sebab dulu punya Sukma dia ialah ada age limit under 21. So just because of kita punya pandemic, jadi dia punya umur dia ada atlet lebih umur dari umur 23. Jadi cabaran paling besar lah untuk kita punya youngest athlete, dia akan lawan atlet yang umur lebih besar. Betul. Jadi macam skuad olahraga negara ini, kita ada ramai atlet dia sudah macam pergi tahap SEA Games ni ha, ataupun some Commonwealth juga pun ada. Jadi ini yang jadi satu cabaran untuk kali ini kita Sarawak kan untuk menuju yang lebih pingat emas. Tim olahraga Sukma Sarawak deka disempulang tujuh pegawai enggau jurulatih sereta diarika 46 atlet baka diayan ketu. Naka tu dulu edisi Ngalih Hari Begulai Enggau Aku Esther Nala. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat. Mupuk dulu. Selamat ngalih hari.